הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת פסחים דף י"ט, יעצט האבן מיר נאך אפאר שורות, איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין צען 12 שורות אויף דף י"ח עמוד ב'. מיר זאגן פאר די בחורים מ'זאל זיין שטיל אינדרויסן. זאגט די הייליגע לייבי, וועסט אלעס מאכן באלד, קום לערנען. אונז האמיר געהאט נעכטן אין די גמרא, די גמרא איז מסביר די שיטה פון ר' יוסי מיט ר' שמעון, יוסי מיט ר' שמעון, זיי זאגן אויף ספק משקין אז האסט א ספק צו א עסן האט אנגערירט משקין טמאים, ביי עסן איז עס טמא, אבער ביי כלים איז עס טהור. געדענקסט די נעכטיגע דף שייע? אמר רבה בר בר חנה אמר ריש לקיש אז רבי יוסי גייט בשיטת רבי עקיבא רבו, האלא? בשיטת רבי עקיבא רבו. וואס זאגט רבי עקיבא? אז ס'ווערט א שלישי אויכעט ביי חולין. יא ווייל ס'שטייט אין די תורה וכל כלי חרס, קוק דא, כ'האב דא א כלי חרס, אשר יפול מטמא בתוכו כל אשר בתוכו יטמא, כלי חרס האט א מין חומרא אז אפילו א שרץ ליגט נאר אין די לופט, און לאמיר זאגן ס'הענגט א בונדל אין די לופט, רירט נישט אן, איז די שרץ איז מטמא די כלי, די כלי ווערט א ראשון, און די כלי יעצט מטמא די די עסן וואס ס'הענגט אריין ווערט א שני. אויב די פסוק מאכט זיך נישט קיין חילוק פון פון תרומה צו חולין, איז זעהט ער פון דא אינו אומר שטייט נישט כל אשר בתוכו טמא. כ'גיי אביסל איבער די נעכטיגע גמרא דף י"ח עמוד א', ס'שטייט יטמא, וואס דארפסטו זאגן יטמא? דרש'נט ער עס יטמא. סאו זאגט ער אז רבי יוסי וואס ער לערנט אז משקין טמאין איז מטמא אוכלין מדאורייתא לערנט ער עס ארויס, זאגט די גמרא אמר רב הונא רב אשי שטימט דאך נישט והאמר רבא רבא האט דאך קלאר געזאגט לא רבי יוסי סבר כרבי עקיבא ולא רבי עקיבא סבר כרבי יוסי זיי גייען נישט איינער מיטן צווייטנס שיטה, סאו וואס זאגסטו דא? ס'קען דאך נישט זיין אויב דו זאגסט. עס קען נישט זיין אז רבי יוסי זאל נישט גיין מיט זיין שיטה, מיט די שיטה פון רבי עקיבא, ווייל ווי לערנט ער ארויס אז משקה מטמא? ער מוז דאך האבן דעם לימוד פון יטמא. זאגט די גמרא אמר רב ביסט גערעכט, רבי יוסי בשיטת רבי עקיבא רבו אמרה. ער אליינס האלט עס נישט, וליה לא סבירא ליה. רבי עקיבא האלט אזוי, ער האט נאר נאכגעזאגט וואס זיין רבי האלט. מיט דעם קען מען שוין פארשטיין, אינטערעסאנט, נעכטן האט מיך אביסל געבאדערט. וואס זאגט די גמרא נעכטן דף י"ח עמוד א', אמר רבה בר חנה אמר ריש לקיש, רבי יוסי בשיטת רבי עקיבא רבו אמרה. פארוואס זאגסטו נישט רבי יוסי ורבי שמעון בשיטת רבי עקיבא רבו אמרה? רבי שמעון איז דאך אויך א תלמיד פון רבי עקיבא. ביידע זענען פון די פינף תלמידים וואס זענען איבערגעבליבן נאכן חורבן. וואס זענען געשטארבן די 24 טויזנט תלמידים. נאר רבי יוסי האלט עס נישט. רבי יוסי זאגט נאר וואס זיין רבי האלט. זייער פיינע לשון. און גייט טאקע די גמרא מסביר זיין וואס זאגט רבא טאקע אז די שיטות שטימען נישט איינס מיטן צווייטן. איז לאמיר זען, אמר ליה רב אשי לרב כהנא, בשלמא רבי יוסי גייט נישט ווי רבי עקיבא, ער האלט נישט אז א שני קען מאכן א שלישי, העלא? קוקטס אהער, ס'זעט אויס שווער די גאנצע סוגיא פון רבי חנינא סגן הכהן ווייל ס'איז פרעמד, אבער אז דו וועסט דא זען א פראש, לאמיר א גרויסע טויטע פראש, מ'זאל זען די די אב, מ'זאל זען די ראשון, און ביז ווי ס'טרענספערט אריבער איינס צו דעם צווייטן. רבי עקיבא איז מחדש אז אפילו ביי חולין זאג איך עס ווערט א שלישי. יא? אונז פסק'ען מיר נישט אזוי, אונז גייען מיר נאר ביי ביי תרומה. תרומה איז עס פסול און ביי איז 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 איך פארשטיי איך פארשטיי רבי יוסי גייט נישט רבי עקיבא פארוואס דתניא. ס'דא א ברייתא אמר רבי יוסי מנין אז רביעי בקודש שהוא פסול אז ביי ביי קדשים ווערט פסול א רביעי. וואס מיינט פסול? וואס איז די חילוק פון פסול און טמא? פסול מיינט ער ווערט פסול אבער ער קען שוין נישט גיין ווייטער און מאכן יענעם טמא. אויב שטייט טמא מיינט עס ס'גייט ווייטער. ביי קדשים שטעלט זיך עס אפ ביי רביעי. ווייל ער מאכט א קל וחומר. הער איך מה דאך מחוסר כיפורים. א טמא'נע מענטש, ער איז געגאנגען אין מקווה, שוין געווען הערב שמש, ער האט נאר נישט געברענגט דעם קרבן דעם נעקסטן טאג. זאגסטו אז וואס? שמותר בתרומה, א כהן מעג עסן תרומה איינמאל ס'איז הערב שמש, יא? ער דארף נישט ווארטן אויף דעם קרבן צופרי. מיט דעם אלעם קדשים טאר ער נישט עסן, פסול בקודש, אסור בקודש, שלישי, שלישי,. א זאך וואס איז שלישי לטומאה וואס איז פסל'ט ביי תרומה, ווייל תרומה ווערט דאך א שלישי אויכעט, איז אינו דין שיעשה רביעי בקודש. נאכאמאל, וואס די קל וחומר? מה דאך, מה דאך, מחוסר כיפורים, וואס ער מעג עסן תרומה, מיט דעם אלעם טאר ער נישט עסן קדשים, איז א שלישי וואס איז אסור ביי תרומה. איז דאך זיכער אז ער קען מאכן א רביעי בקודש אויב רירט אן קדשים, קדשים איז הארבער. און די גמרא פירט אויס איי איי שעיה פארוואס זאג איך נישט דיו לבא מן הדין להיות כנידון? פרעג דיך שעיה, מען מאכט א קל וחומר, קוק, למעשה קען דאך עס נישט גיין שטערקער פון תרומה, ניין ווייל ולמדנו שלישי בקודש מן התורה. נו, און איך האב דא א קל וחומר אויף רביעי מקל וחומר, איז די כלל פון דיו לבא מן הדין להיות כנידון איז נאר, קוק אריין רש"י אונטן, ולא תימא דיו לבא מן הדין להיות כנידון מתיר ומותר שלישי, די לעצטע רש"י, מתיר ומותר שלישי, ותו לא, אף זה קודש יעשה שלישי ותו לא, ווייל דמשום שלישי לא איצטריך לן קל וחומר. במילא, ס'הייסט די כלל פון דיו. אויב ס'ווערט אויס קל וחומר זאג איך נישט דיו לבא מן הדין להיות כנידון, איך האב דאך א קל וחומר. סאו יעצט הערט וואס רבי יוסי זאגט, רבי יוסי זאגט אז מ'גייט ביז ווי? ביז רביעי בקודש. איז די גמרא מסביר, שלישי מן התורה דכתיב, ווי זעסטו אז ביי שלישי איז מן התורה? ווייל ס'שטייט והבשר אשר יגע בכל דף י"ט, והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל. וואס מיינט כל טמא? ס'מוז זיין שני, מי לא עסקינן דנגע בשני, ווייל ביי כלי חרס האבן מיר דאך געשמועסט שעיה אז וואס? כל אשר יפול מהם לתוכו יטמא, וואס מיינט דארט? ס'איז זיכער א שני, ווייל דער שרץ מאכט דאך די כלי פאר א ראשון, און דער כלי מאכט פאר דעם אוכל פאר א שני, און דו זאגסט טמא דארט, איז דאך קדשים וואס רירט אן טמא, אפילו א שני. לא יאכל זעה איך אז ס'גייט שלישי. און רביעי גיי איך מקל וחומר כדאמרינן. סאו רבי יוסי לערנט ארויס ווי זעה איך אז ס'גייט ביי קדשים ביז רביעי פון מחוסר כיפורים. אז א מחוסר כיפורים, וואס מחוסר כיפורים מיינט? ס'דא אמאל א טמא'נער מענטש, ער קען נאך נישט עסן קיין קדשים ווילאנג ער ברענגט א קרבן. נישט געווען אין מקווה, נישט געווארט די זון זאל אונטערגיין. ניין, טמא'נער מענטש, א זב, קראנקער מענטש, ס'רינט אים ארויס מחלת זב. זאגט די תורה דארף ווארטן זיבן טעג, גיין אין מקווה, אויב איז ער א כהן מעג ער שוין עסן נאך די נאך הערב שמש ביינאכט, די זון גייט אונטער מעג ער שוין עסן תרומה. קדשים קען ער נאכנישט עסן ווילאנג די אכטע טאג דארף ער גיין ברענגען קרבנות. אויב כאפט ער אן א קרבן, ס'הייסט שוין כאפט אן, ער איז אסור מיט א קרבן. סאו זעה איך קדשים איז א שלב שטערקער פון תרומה. און מיט דעם אלעם זאגסטו אז וואס? אז ער כאפט אן תרומה, וואס איז די קל וחומר, נו? ער איז מותר צו עסן תרומה, איז קדשים טאר ער נישט, דאך זיכער א שלישי וואס פסל'ט תרומה, איז ואי סלקא דעתך סבר כרבי עקיבא אויב זאגסטו אז רבי יוסי גייט ווי די שיטה פון זיין רבי נחמן, וואלט ער ווען געדארפט גיין מיט א שטעפ ווייטער, רביעי בתרומה וחמישי בקודש, גיי מאך א קל וחומר, גיי זאג רביעי בתרומה בקל וחומר פון טבול יום, מה דאך א טבול יום וואס ער מעג עסן חולין, טאר נישט עסן קיין תרומה, זאגסט אז וואס? שלישי וואס פסל'ט ביי חולין לויט רבי עקיבא, שלישי וואס פסל'ט ביי חולין איז נישט קיין זיכערע זאך שיעשה רביעי בתרומה, און יעצט גיי איינמאל דו האסט שוין רביעי בתרומה, מאך דיך פון מחוסר כיפורים, שלעפ איך דיך ארויף ביז חמישי בקדשים. סאו אז איך זעה למעשה רבי יוסי זאגט נאר שלישי בתרומה און רביעי בקדשים, זעה איך אז רבי יוסי גייט נישט מיט זיין רבי. לאמיר גיין די פארקערטע זייט, אלא רבי עקיבא לא סבר כרבי יוסי, ווי ווייסט רבא אז רבי עקיבא קען נישט שטימען מיט רבי יוסי? אפשר גייט רבי עקיבא אויך מיט די קל וחומר און ער לערנט ארויס אז מען קען פסל'ן רביעי בתרומה און חמישי בקודש, אמר ליה, ווייל דלא לישתמיט תנא, ס'זעט מיר נישט קיין שום פלאץ וליתני רביעי בתרומה וחמישי בקודש, במילא ונימא איך זאל גיין זאגן רבי עקיבא היא, ס'איז נישט דא אין די גאנצע ש"ס אזא שיטה וואס שלעפט ארויף. אלא מאי, אז ס'איז נישט דא אזא זאך איז געדרינגען אז רבי עקיבא דרש'נט נישט די קל וחומר פון זיין תלמיד רבי יוסי. סאו ער האלט אז רביעי גייט נישט ביי תרומה, און ס'גייט נישט חמישי ביי קודש. סך הכל האלט ער ס'גייט שלישי בחולין. דאס איז רבי עקיבא'ס שיטה. שלישי בחולין. הא? פרעגט רב אשי ואנן אהכי ניקום ונסמוך, וויבאלד מען טרעפט נישט קיין תנא, עסטו גיין זאגן אז רבי עקיבא האלט נישט די קל וחומר, פארוואס זאל איך נישט זאגן אז ער גייט יא ווי די קל וחומר ווי רבי יוסי? נפק רב אשי, רב אשי איז ארויסגעגאנגען, ואיתימא איז דא זאגן רב כהנא דק, ער האט אנגעפאנגען זוכן, און ואשכח, ער האט געטראפן א שיטה, יא. ואשכח הא דתנא, אכלי, האט מען געהאט אין חגיגה, האט מען עס געהאט יעצט אין ירושלמי, מ'לערנט חגיגה. האסט א גרויסע באקס, לאמיר זאגן א כלי, און האסט צוויי שטיקלעך חתיכות פון קדשים, די כלי איז מצרף מה שמתוכה לקודש, דאס פארשטייסטו שייע אז ווען א טמא'נער מענטש כאפט אן א שטיקל ברויט, ווערט די גאנצע ברויט טמא. איז ביי ביי קדשים איז דא די זאך אז אויב ליגט צוויי שטיקלעך אין איין כלי, ווערט עס גערעכנט ווי איין זאך, אבל לא לתרומה. זאגט די משנה ווייטער, ורביעי בקודש פסול, און די משנה חגיגה רעכנט אויס זאכן וואס קדשים האט א חומרא מער ווי תרומה, און ביי שלישי, ביי תרומה גייט עס נאר בשלישי. יא דאס איז די משנה. ואמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, מעדותו של רבי עקיבא נשנית משנה זו. די משנה קומט פון רבי עקיבא, דתנן, שטייט א עדיות משנה, הוסיף רבי עקיבא, הסולת, די מעהל פון דעם קרבן מנחות, און די קטורת, און די לבונה וואס מ'איז מקריב מיט א מנחה, און די גחלים וואס מ'נעמט ארויס פונעם מזבח החיצון צו לייגן אויף די מזבח הפנימי צו מקטיר זיין די קטורת, שאם נגע טבול יום במקצתן, פסל את כולן, אויבן אויף איז דאך יעדע שטיקל מעהל מיט יעדע שטיקל וויירעך מיט יעדע שטיקל קטורת מיט קוילן א עקסטערע זאך. זעה איך פון דא רבי עקיבא זאגט אז די כלי איז מצרף שאם נגע במקצתן, א טבול יום רירט אן אביסל, נו וואס זעה איך דא רביעי אין חמישי לא ביי קדשים, שלישי אין ביי תרומה, רביעי לא. זעה איך נישט נאר איך טרעף נישט, איך זעה קלאר אז רבי עקיבא זאגט ער האלט נישט ווי נישט ווי רבי יוסי. ער גייט נישט, ער נעמט נישט די קל וחומר. ער נעמט נישט די קל וחומר. נישט ווי רבי יוסי, רבי יוסי איז מחדש נאר די קל וחומר. לויט אים וואלט געדארפט זיין תשמיש אריבער, ווייל ער ער הייבט דאך אן ביי חולין גייט גייט שוין אויך שלישי. וואלט סאו אויב אויב האט ער די קל וחומר וואלט געדארפט גיין תרומה ביז רביעי און קדשים ביז חמישי. איז לאמיר צוריק גיין צו רבי יוחנן'ס ווערטער, וואס זעה איך למעשה פון דעם? רבי יוחנן זאגט אז פון די עדות פון רבי עקיבא זעה איך אז די כלי אין די משנה חגיגה די כלי מצרף אלמא קסבר, איך זעה רבי יוחנן האלט אז צירוף, אז די מעלות וואס די חכמים רעכענען אויס אין די משנה, די מעלות וואס קדשים האט מער ווי תרומה, דאס איז א דין דרבנן, דאס איז נישט קיין דאורייתא. פארוואס? אלמא זעה איך אז ער האלט אז דאס איז א דרבנן. רש"י אונטן, מילתא, פיר שורות אונטן, מילתא באנפי נפשא היא. מדאמר רבי יוחנן מעדותו של רבי עקיבא נשנית, אלמא קסבר רבי יוחנן דכלי לקודש וקתני גבי מעלות לאו דאורייתא אלא מדרבנן. אוי, ס'איז א דין דרבנן, ס'איז א דין דרבנן. ס'איז א דין דרבנן. ווי זעה איך עס? איך הער נישט. אה, וואס? ניין. ער רעכנט זיך עס צאם מיט זאכן וואס איז נישט קיין עסן. קטורת איז נישט, גחלים איז נישט קיין עסן. ס'איז נאר אלץ חיבת הקודש, זאגן די חכמים. קוק דא אונטן אין רש"י. דגחלים ולבונה לאו בני קבולי טומאה נינהו אלא מדרבנן. די גאנצע זאך אז בכלל ס'איז מקבל טומאה איז נאר מדרבנן. במילא, ער רעכנט עס פאר צירוף, ופליגא דרב חנין, ווייל דאמר צירוף דאורייתא, שנאמר כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת, הכתוב עשה כל מה שבכף, אזוי ווי איין חתיכה אחת. שוין פון דא און ווייטער האט ער שוין נישט קיין תירוץ נישט מיטצוהאלטן, איך פארשטיי ער האט נישט געקענט מיטהאלטן ער האט שוין פארגעסן פון נעכטן, מ'הייבט אן א פרישע סוגיא, ס'קומט נישט אריין דא נאר וויבאלד אונז האמיר געהאט א עדות פון ר' חנינא סגן הכהנים, גייט די גמרא ברענגען נאך א עדות פון מסכת עדיות וואס ר' חנינא סגן הכהנים האט מעיד געווען, תנן התם, ר' חנינא כהנא סגן ר' חנינא כהנא ר' חנינא סגן הכהנים האט מעיד געווען אז מ'טרעפט א נאדל. א טמא'נע נאדל, א מחט, שנמצאת בבשר, דו ביסט אין בית המקדש, מען האלט אינמיטן בוטשערן א שטיקל פלייש, מען צושניידט א פלייש, דער כהן האלט אינמיטן צושניידן די פלייש, מען טרעפט א נאדל, זאג איך אז די מעסער מיט די הענט פון די כהן זענען סיי ווי טהור, אפילו ער רירט אן דעם נאדל, און די פלייש איז טמא. אויב טרעפט עס אין די פרש, אין די אין די אפפאל, אין די קישקע, ווי די זאך וואס דארף ארויסגיין פון די בהמה, דעמאלטס איז הכל טהור. סאו אונז וועמיר היינט לערנען די היינטיגע שיעור פארוואס די סכין אין די ידיים איז טהור, פארוואס די בשר איז טמא און די פרש איז טהור, דאס וועט זיין די מארגענדיגע שיעור. אמר רבי עקיבא, מורא'דיגע זאך זעהן מיר דא. זכינו, זכינו זאגט רש"י, זכות וטובה וריוח ותקנה היא לנו, מורא'דיגע זכות האמער אונז, שאין טומאת ידיים במקדש. עטס ווייסט, מן התורה איז נישט דא אזא זאך אז נאר די הענט זאלן זיין טמא. מן התורה דו כאפסט אן א זאך וואס ווערט טמא ווערט די גאנצע מענטש טמא. די רבנן זאגן הענט איז א שני. פארוואס? ווייל די חכמים געוואלט אז מ'זאל צוגיין צו תרומה אזוי ווי עס דארף צו זיין. מענטש קראצט זיך די הענט מיט די נאז, מיט די אויערן קראצט ער מיט די קאפ, כאפ כאפ נישט אן תרומה, כאפ נישט אן תרומה. זייער מסקנא איז אז דו ווילסט צוגיין צו הייליגע זאכן, דו מוזט גיין אפגיסן דיין הענט. קוק אן דיין הענט ווי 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 ס'איז א שני. סאו אז דו זאגסט מיך דא אז אפילו ווען מ'כאפט אן א נאדל וואס איז טמא, זאג איך זאג איך ווייטער ידיים טהורות, זעה איך אז אין בית המקדש אין טומאת ידיים, אויך אין טומאת ידיים במקדש, פרעגט די גמרא, דף י"ט עמוד ב', מיר זאלן זאגן ורימא שאין טומאת ידיים וכלים במקדש, למעשה, נחמן, איך קום שוין, דו גייסט ביז פירע? איך קום. ונימא שאין טומאת ידיים וכלים במקדש, למעשה זאגט זיך אז די סכין איז אויכעט אמר רב יהודה אמר רב, ניין, ואיתימא רבי יוסי ברבי חנינא, ידיים קודם גזירת כרמי, איך קען זאגן אין אמת'ן אריין די עדות וואס ער האט מעיד געווען רבי חנינא אז אז מען טרעפט א נאדל אין בית המקדש איז די הענט און די סכין טהור, און דו זאגסט נאכדעם wow ס'איז נישט דא די גזירה פון הענט, דאס נאך פאר מ'האט געמאכט די גזירה בכלל אויף כלים, ס'טייטש אפילו אינדרויסן בית המקדש ווערט אויך א כלי נישט מטמא א צווייטע כלי מדרבנן אויך נישט, סאו איך זאג נישט דא. אמר רבא וואס טייטש למעשה והא תרווייהו, ביידע גזירות די חכמים גוזר געווען סתם ידיים לטומאה און אויך גזירת כלים בו ביום גזרו איז געווען די זעלבע טאג וואס איז ארויפגעגאנגען בעליית חנניה בן חזקיה בן גרון, יא געדענקסט די גאנצע גמרא מסכת שבת י"ח דבר, וואס מ'האט דתנן האט מען געלערנט א משנה, איינע פון די י"ח דבר איז הספר, ס'דא זאכן וואס די חכמים האבן געזאגט אויב תרומה כאפט אן ווערט די תרומה טמא, די חכמים האבן נישט געוואלט מ'זאל באהאלטן תרומה נעבן ספרים, די מייזלעך פלעגן קומען אויפעסן די ספרים פלעגט, א ספר איז מטמא, הענט איז מטמא, טבול יום איז מטמא, און אוכלין און כלים שנטמאו במשקין. נו, לכאורה מוז דאך זיין דא אז די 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 מחט איז דאך אזא סארט מחט וואס איז נטמא במשקה, יא? אלא מאי וואס זאגסטו אז וואס וואס רעדסטו נאר פון די ידיים וואס רעדסטו נישט פון די סכין? זאגט ער ברוך השם אז אין בית המקדש איז נישט דא קיין טומאה, אלא אמר רבא הנח לטומאת סכין דאפילו בחולין נמי לא מטמא, אפילו חולין אז דו וועסט גיין שניידן, זאג פארוואס? ווייל האי סכין דנגע במאי, אילימא דנגע בבשר, די מעסער האט געשניטן די פלייש וואס די פלייש איז טמא געווארן פון די נאדל, אין אוכל מטמא כלי אפילו מדרבנן. איי וועסטו זאגן דנגע במחט האט אנגערירט די נאדל אליינס, אין כלי מטמא כלי אפילו מדרבנן. די מחט איז דאך נישט קיין אב הטומאה. יא? שטימט זאגט רש"י. אה, אפילו בחולין ד ד דהאי סכין דנגע במאי ולא בשר ולא מחט אין אוכל אין אוכל ולא כלי שאין אב הטומאה מטמא כלי אפילו מדרבנן. ולא גזרו חכמים דבריהם טומאה על הכלים אלא שטמאו מן המשקין משמשקי זב וזבה. נו, אין בית המקדש איז נישט דא די גזירה פון טומאת כלים. יעצט וועלן מיר זען וואס די מעשה מיטן מחט, ווי איז דער מחט, האי מחט מאי עבידתיה. אי נימא וועסט וועלן זאגן ס'איז א ספק מחט, מ'ווייסט נישט בכלל וועמענס מחט ס'איז, מ'ווייסט נישט טאמער, והא איתמר רבי אלעזר ברבי יוסי ברבי חנינא, חד אמר איינער זאגט, לא גזרו על ספק הריקין שבירושלים, אז דו טרעפסט שפייאכץ אין ירושלים, מ'ווייסט נישט צו א טהור'ע מענטש אדער א טמא'נע מענטש האט עס געשפיגן אדער א זב א זבה א נידה, זאג איך אז וואס אין ירושלים איז איז טהור, וחד אמר לא גזרו על ספק הכלים שבירושלים, טרעפסט א כלי אין ירושלים, מען ווייסט נישט צו ס'איז טהור צו נישט, איז דאך עס טהור, סאו וואס איז פשט די מחט וואס דו טרעפסט אין די עזרה, זאגסט אז וואס, ס'איז מטמא די פלייש? אמר רב יהודה אמר רב, ניין מען רעדט כגון שאבדה לו מחט, טמא מת, א מענטש ווייסט, כ'האב דא געהאט א נאדל וואס איז געווען טמא טומאת מת, א אב הטומאה, און והכירה פלוצלינג דערקענט ער עס אין די פלייש פון א קרבן, בבשר, איז זאג איך אז וואס? אז ס'קען יא מטמא זיין? די פלייש, די קרבן. יא, ווען זאג איך אז מען האט נישט גוזר געווען א ספק כלים בירושלים? ווען דו ווייסט נישט. אדער נאך א תירוץ, רבי יוסי ברבי אבין אמר לעולם קען מען רעדט זיך לאמיר זאגן א ספק מחט. איי דו זאגסט לא גזרו על ספק כלים שבירושלים, די קי קומט פון אינדרויסן פון ירושלים, שהיתה פרה חסומה ובאה מחוץ לירושלים. סאו די די קי איז אריינגעקומען אינדרויסן פון ירושלים. קוק, ווען די ווען די בהמה שלינגט אראפ א א נאדל ווען ס'לעבט, דעמאלטס איז זיך גארנישט מטמא. א בעל א בעל חי קען נישט טמא ווערן. די גאנצע שאלה איז ווען מ'הייבט אן מ'האט גע'שחט'ן אין די עזרה. סאו די מויל איז געווען פארמאכט פון אינדרויסן פון ירושלים. סאו ס אינדרויסן פון ירושלים איז יא דא די גזירה. במילא קען עס טמא מאכן די פלייש. אז מ'איז אריינגעפארן אין דעם שמועס גופא, לאמיר טאקע אביסל רבי אלעזר ברבי יוסי ברבי חנינא חד אמר לא גזרו על ספק יריקין בירושלים, חד אמר לא גזרו על ספק כלים בירושלים. פרעגט די גמרא, זיי האבן עס מחדש געווען? ריקין תנינא, כלים תנינא, ביידע זענען א מפורש'ע משנה. ריקין תנינא, אונז האבן געלערנט א משנה שקלים כל הריקין הנמצאין בירושלים טהורין, חוץ משל שוק העליון, ווייל אויף די אויבערשטע גאס דארט פלעגן זיך דרייען טמא'נע מענטשן, און דארט אז מ'טרעפט שפייעכץ איז עס טמא, אבער אין גאנץ ירושלים שפייעכץ איז גוט. וואס איז מחדש דא? עפעס א מורא'דיגע חידוש? אמר לא. ער יא מחדש, צריכא דאך מחדש אף על גב דאיתחזק זב. איך וואלט געקענט זאגן אז די משנה אין שקלים רעדט זיך סיי ווען, ווען מ'ווייסט נישט אז ס'דא דא א זב אין ירושלים, סתם אזוי טרעפסט שפייעכץ, זאג איך אז מ'קען עס תולה זיין רוב מענטשן אין ירושלים זענען טהור ווען זיי קומען עולה רגל זיין זיי קומען, אבער אז דו ווייסט אז דא האט זיך געדרייט א זב אין די גאסעלעך, איז זאל איך, דאס איז די חידוש טאקע, אבער רבי אלעזר ברבי יוסי חד אמר לא גזרו. פרעגט די גמרא די צווייטע קשיא כלים תנינא תנן כל הכלים הנמצאים בירושלים דרך ירידה לבית הטבילה, יעדע כלי איז געווען א וועג אויפן וועג אראפ צו גיין צו די מקווה, די געסל וואס מען גייט טובל'ן איז טמא, איז דאך געדרינגען הא דעלמא, סתם א כלי ירושלים איז טהור, נו וואס קומסטו מחדש זיין דא? די גמרא שטימט דאך נישט, יענע משנה שטימט נישט ווייל לטעמיך קענסט דאך מאכן א דיוק פון די סיפא, אימא סיפא, דרך עליה, אויב מען טרעפט א כלי אויף וועג ארויס פון מקווה איז טהור, ווייל ס'איז זיכער אראפגעפאלן נאכן טובל'ן, איז דאך געדרינגען הא דעלמא, אויב מען טרעפט א כלי אין ירושלים, זאג איך אז וואס? אז ס'איז טמא, אלא נעם עס אריין די אמוראים קומען טאקע דרוקן אז רישא דווקא. איז דאס קומט טאקע מחדש זיין. דו קענסט דאך נישט אליינס ארויסדרינגען פון די משנה גארנישט, ווייל דו האסט דאך א דיוק אזוי און א דיוק אזוי. און סיפא לאו דווקא. אין די סיפא וואס שטייט אז וואס? אז מען טרעפט אויפן וועג ארויס פון די מקווה איז טהור נישט נאר אויפן וועג ארויס פון מקווה. און דאס וואס שטייט אין די סיפא דווקא דרך עליה איז טהור, און די קומט און לאפוקי גזייתא, די קליינע געסעלעך וואס האט סיי א ענטרענס צו די דרך ירידה און סיי א ענטרענס צו די דרך עליה, דעמאלטס וועל איך דיך זאגן. אז דווקא דרך עליה איז טהור, אבער סתם אזוי אין ירושלים, דאס טאקע. ני, איך פרעג דיך א אנדערע קשיא, סאו וואס האסטו געזאגט דא? אז רבי חנינא סגן הכהנים האט מעיד געווען אז מען טרעפט א נאדל, און וואס האט רב מחדש געווען? וואס איז די נאדל טמא? די נאדל איז טמא אלס וואס? אז א מענטש ווייסט ער האט געהאט א נאדל וואס האט אנגערירט א טמא מת, און ער האט עס יעצט דערקענט. נו ווער געדענקט אפאר בלאט צוריק האבן מיר דאך געלערנט חלל חרב אז מ'מאכט א פרעגט די גמרא ורב דאמר כגון שאבדה לו מחט טמא מת והכירה בבשר פרעגט דאך א מורא'דיגע קשיא כיוון דאמר מר מ'האט זיך געהאט אויב חלל חרב דרש'ן איך חרב הרי היא כחלל אז ער ווערט אבי אבות הטומאה אויב א כלי מתכות רירט אן א מענטש וואס ער האט אנגערירט א מת זאג איך אז וואס אז ער ווערט א אב הטומאה. איז דאך אדם וכלים נמי ליטמא, פארוואס זאגסטו אז ער נאר מטמא די פלייש, פארוואס איז ער נישט מטמא? אמר רב אשי זאת אומרת איז דא געדרינגען אז עזרה רשות הרבים, אז די עזרה האט הלכה ווי רשות הרבים, ממילא קומט דאך אויס די מחט איז דאך א ספק, ס'איז א ספק צו די כהן האט אנגערירט דעם נאדל, ער האט געשניטן, די כהן האט געשניטן א קרבן, מ'ווייסט נישט צו ער האט אנגערירט די נאדל אדער די מעסער האט אנגערירט די נאדל. ממילא ספק טומאה ברשות הרבים, וכל ספק טומאה ברשות הרבים, ספיקו טהור. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וואס פאר מורא'דיגע מחדש? כ'הער נישט? סאו הא הא ברשות היחיד איז ספיקו טמא הוא? ביי וואס? מכדי, א מער. האי מחט איז דאך אזא מין זאך דבר שאין בו דעת לישאל הוא, ס'איז דאך א ספק וואס מ'קען נישט פרעגן, ס'איז נישטא וועם צו פרעגן, די מעסער איז נישט קיין בר דעת, און די הלכה איז וכל דבר שאין בו דעת לישאל איז בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד ספיקו טהור, די גאנצע זאך פון ספק טומאה ברשות הרבים איז טהור און טומאה ברשות היחיד איז טמא, דאס איז ווען ס'איז דא דעת, אבער אז ס'איז נישטא קיין דעת, וואס פעלט אויס צו זאגן אז עזרה? זאגט די גמרא ניין, ווייל משום דהוי ספק טומאה הבא בידי אדם, די ספק פונעם סכין איז דאך א ספק וואס קומט דורך דעם מענטש, דורך דעם כהן, און רבי יוחנן האט געזאגט ספק טומאה הבא בידי אדם, נשאלין דף כ', נשאלין עליה אפילו בכלי המונח על גבי קרקע, זאג איך כדבר שיש בו דעת לישאל, ממילא קומט ער מחדש זיין. אז די עזרה איז א רשות הרבים, האבן מיר זוכה געווען צו לערנען מארגענדיגע דף וועלן מיר זעהן פארוואס טאקע די בשר איז טמא, קודם כל די בשר איז דאך נישט מוכשר לקבל טומאה, און נאכדעם וועלן מיר זעהן פארוואס פרש. און מיטן אייבערשטנ'ס הילף מארגן צופרי מסיים זיין די ערשטע פרק עולה ארבעה עשר, און חנוכה וועלן אריינגיין אין כל שעה.